Shooting keklem amat actress actor atum ta hadak si dolo. Nangpaklang ponpo dei. Yo, ladak si do actor actress atum ta. Non itum along hadi Ser Honcheng pu a-film hadi, Inglong Production pen nangklangpo. Ya. Actress nangcheklang. Lapu, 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 Jasmi Terlonse. Cheparjan bo bang. Ayo. Jo, actor actress lo netum e. Lapu amo next pen gunda. Gunda lo dei, gunda, gunda ho, gunda. Gunda chotuni bo ta dei. Sarpi sarbura ta dolang ho. Ata gunda chotuni bo. Latum bang sarpi sarbura si chekrong. Lage, Nimunpi. Lapen na ne Dunison ne. Sepo. Dunison ne kaju. Oho, dak dukan si dukan. Gunda kat elo jo, ni lakhai aji langmi pu maklang the. Pu maklang lo hai yo. Jo, lakhai me do rak pen. Alohai hana Munpi yanding mana ya. Lang asi actress na lang ni pini ke actress actor aphan nangpaklanglo. Amat hala dak neli along subscriber do-an atum sitame hala dak Inglong Production channel along langdamlo. Akimi akimi a-video nangpaklang ponbompo, nanglitum aphan nanglangnon hadak Inglong Production channel along. Hadak. Hadak lo, dak. Production channel along subscribe. Dak amat le dokok alim mati la. Hadak. Dah, dah, mang dah.